Halo, jua-jua, gelarku Clara Benita Bersyun Haji, umurku 16 tahun, alamatku Desa Bulan Julunari. Agenda aku akan menceritakan salah satu turin-turin kalak karo, judulnya Manggual Libas Sinalan. Ceritana agenda. Pagi segala lembu tahun akai, nina simpuna lembu bandaharana. Lanai nanlit gunana nariaman banta, gomitu ayah. Tanay mo kusah nang kerita lembu pay. Yan simpuna lembu. Oh, begitu hari. Man kenar siya suya di lanay ba di guna naman bando. Di nahara simpuna lembu day. Kapay kan ibagi si lembu mo itero karang nari persaka penay. Bertahun-tahun disampati nampunay guna cari makan na. Lanay mo kuha timpung ko ako hari. Kaya kaya salahku. Manbana makabagay ko perbahanan naman bangko. Nina ng buday. Lauslah ako berneda. Nina bas ukur silam. Ay makan darat mga ng buday ibas kerang nari. Ikut-ikuti na lalan kukutaan mo. Siang kenca, jumpa sa mayras. Biyang tangis-tangis at pidalan. Kaya kinatay nung masuwi teman. Mga kam tangis. Nina si lembu. Ngumutu ako. Lanay mo ko hati, umpong ko ako, wala takanipan ko. Sita 10 pagi. Ninampu ko. Lanay kap na kasana akong yan ni rumah. Bagay, minasibiyang day. Ibagay kintaman, ako pilanay mo ko hati umpong ko ako. Tapi o taras kita dalan-dalan, sidarami pencarit. Kam lihay, ako pemlihay. Kam besor, ako pembesor. Nina silembu na man biyang. Makerdalan ya terus duana. Akan dekat saat jumpa kami harus kucing. Miung miung Nina rusuh. Kayak kinatain duma kakam jay. Nina kasih lembu. Memetu aku. Kurang jika nak empung aku nak menci. Makalan aku bere-bere nak man. Namin gua aku kertang aku. Nina kasih kucing lembu. Kami pilih ngayon na teman. O tahras kita dalan. Nina si lembu man kucing. Makardalan kami ya. Ilkapi talaga hijay jumpa sa kamang iti. Gek. Nina rusur sorana. Gua akan makan jay. Kaya kinatain do. Nina kasih lembu day. Pagi gelempung ko atin ako. Makatamis ako Nina kasih iti. Dibagay kintaman. Juru kelihatan belum suwi. Kami penangguliah krinan. Tapi teras kita dalan. Berang-berang jumpa kita skala si megwah hati kita. Ini si lembuman iti. Makalaw semir dalan krina. Ay makalakan dekasa. Jumpa kamu ya res. Manuk sabugan tekua di atas bide. Kaya kinatay lumaka tekua kam jay. Nina kasih lembuka manuk sabugan day. Guliah aku ina. Gelempung kutin aku pagi. Kasih manuk sabungan dah. Kami penggoliah krina dah. Tapi otah sidah hilakon kerja kala Nina. Gual kita jay. Kam penarunay. Itik malu penganak. Aku gung janah kucing landek. Nina si lembu man kalak dah krina. Maka dah hidamu. Lakon kerja kalak dah. Gue lihat jay. Jumpa kuta. Erkata gendang, erkata penganak, resgung. Cudwe, lah ndak kami si kucing. Meriah kak kalau anda kerinangan Indonesia. Janah, buai pemerintah, buku hati kalau anda kerina. Kencang kau dekah bagai, lala remia di tengah kerangan tua. Lalu di tengah kerangan tua, gue papa iya kujah-kujah, gue papa lani tanah dalam. Cudwe. Akan pilalid, itaman pilalid. Ngoles sakrina. Jawari pikap kena, raglap na. Makana rampet ni nabiyang. Kuila api nabiyang. Maka iasum idahiri nama api idah na ji rumah galang. Misai. Maka nina kuciman lembu. Kaya dah kam. Nina kuciman lembu. Kaya dah kami na kucing man lembu bikin. Lari ko dah kaya pa magancang sa. Nina si
lembu. Kuda segurung ke biang, nina kasi lembu dai. Maka kuda segurung si lembu dai biang. Kai dah kam, nina kasi kucing biang. Rumah galang, selesai, bengkok melala, nakan. Babi pelit, emas pirak, pengamuk kokap jaya, nina ka. Si biang dai ngalau. Makana, ban kala ai dah macara, gua cara naglah na baca ke rumah ai. Maka pikir kalau ada kerina, pikir kerina, pikir dia. Oh, kutah gua cara nasada. Nina si lembu. Ku depan pintu kita kerina ni. Maka ku datas gurung ke biang, datas biang eka itik, datas itik ka. Manu sabukan Nina. Sedungai pas karemboh ningku berkata kena kerina pasti biar pengamuk dai jarak kia mana kena darat. Nina si lembu. Oh, me bagi si banyak. Nina si bagi si banyak. Nina si lembu. Sedungai bagi kata nandai mu banna. Udapan turei ya kerina mikin. Udapan turei ya kerina bagi kata nandai banna. Udah tas guru nema biang sudah tas lah kerina mikin. Cakar boningku berkata mengkala ada kerina ngereng biang. Miu miu nina kucing ge nina kasih itik jana tekuak manusia bunga. Makana memang tutu senggat pengamuk andai jenari kiamannya kerina kekurangan. Makana kalau andai si biang, si itik, si manuk, kucing, ras lembu dai, mis panganin anakan dai. Jana si lembu beda ka, yang agak teru ban galang selak sana naik bagai. Makana ni si minterman kerina, maka ibahan na mengaturan nyani. Suruh na lembu nyani bas redan kian dai makin. Bas redan ya tunu bas terus redan ai. Makana si biang ibas turai, si kucing ibas dapur, itik ibas upir dapur, jana si manuk sabugan tuduh ibas bumbung rumah andai. Jadi ngak bana aturnya ni ai, misi medom kerina, ban bola ati kelakakna. Makana hari-hari kamu pengamuk dai di tengah kerangan. Singen dia si kemulu matahari. Isi kira-kira pang ya. Isi kira-kira pang ku jai. Mina pengamuk dai teman-teman. Mudah-mudahan lalik si pang. Jadi teman sekali si pang. Aku kubasiani na. Mencoba anjar-anjari nama kina rumah ai. Biar ya takai ijai mekin. Anjar-anjari na rumah ne. Jadi gelap idah na jay. Icolok na tina. Kakin handa isagani na tina colok na kemin seri. Seragi asagani na tina colok na laban si kepengen golitap. Maka idah rina dapur talik dengan jay api atai na. Jadi idah na mata kucing senggat pengamuk dai. Tangkap na tina mata kucing handai bagai. Leben irau kucing handai. Pes ni na bagai. Umisui kak na mekin. Cebuk kena tanah aku ubi kan si itik itakut nang kamu tananda curung gomsuya kak na kia mati aku turai lihat kaji si biang ikaret biang deka mana betis si pengamuk anda mau kepala palina lompat urat dan ipadit si lembuka betis na maka Subuh kalau kapna asal ngasup na kiam kena dahina teman anda ku kerangan. Makana mulai pada si dahi rumah tandai. Nina si pengamuk dai. Mulai pada si dahi rumah tandai. Hantu kena bahas Nina. Maka kalau dai lembu, si biang, si kucing itu ras manusia bukan. Senang akak nanggal wijay. Cuma sumpah manggeluh pe iya tentu geluh dengar ya gunda ikatakan pe ya gendang lima sendalanan berbahan
kala ia sendala dan kerina. Oke? Enam cerita selasa dari Baskala Karonari muncul kita kerina. Tuan sih masuk, cerita.